Apa lagi sih, Bang? Jangan di situ. Nanti kalau si Makmur lewat, datang gua kalingan sama lu. Rugi gua ngeliat si Makmur. Ya, terus aku kemana? Minggir-minggir gitu. Nah, situ. Mar! Aduh. Pelan-pelan dong. Makmur! Keluar kau sekarang juga! Ah, jangan, jangan. Ayo lu, serang gua. Ayo berani. Enggak berani. Lu enggak berani. Enggak berani. Gua berarti yang nyerang lu. Awas lu. Buka lu. Buka lu. Cemen lu, badan aja gede lu. Waduh, gawat ini gawat kalau sampai beneran bahaya. Awas lu. Aduh, Tungkong marahnya sampai kayak gitu loh. Buka lu. Dasar lu, nggak berani lu. Badan aja gede lu. Aduh. Wah, pantesan nggak bisa dibuka lu, kunci lu. Ah, nggak bisa masuk nih kalau begini. Aduh. Gimana dong? Masa harus gua dobrak? Gua loncat nih kayaknya nih. Dah, si Makmur aja. Pas tuh kalau si Makmur. Kong, Kong. Ngapain, Kong? Ah, lu lagi, ah. Emang kenapa deh, Kong? Ini nih, males gue. Mukanya ngikutin terus. Emang gua tuh siapanya lu? Apa-apa lu ikutin lu? Males. Ada juga saya, Kong, yang males. Lagian Kong ngapain ini di depan rumah majikan saya? Terserah gue. Yang mau loncat-loncat gue. Tuh, lihat kan gimana nggak males. Orangnya kepo. Udah deh sana. Kong, bentar, Kong. Aduh, apa lagi sih lu? Kong, darah Kong apa? Ngapain lu minta sumbangan darah sama dia? Darahnya pahit. Ibu. Waduh. Ayo. Ada Lombok sama Sule. Kira-kira mereka ngomongin apa ya? Gawat ini gawat. Jangan-jangan Kang Usman laporan sama Lombok. Lagian kalau lu urusan sama dia, repot kelar hidup lu. Mana tahu. Ya udah terserah lu. Oh, lu minta sumbangan darah dari gua. Iya, Kang. Ambil aja, boleh. Tuh, boleh kok. Boleh. Lu mau sedot, mau seberapa kek, ngambil aja. Ntar dulu tapi aku nanya dulu nih, darah Kong apa? Darah biru. Oh, gua bilang apa lu? Ah, nggak bisa dibilangin sih lu udah tahu repot orangnya. Udah, jangan didengerin lo. Ayo, masuk. Biru. Oh, ada pintu ternyata. Waduh, kenapa nggak dari tadi gua lewat sini? Ah, baru tahu sih. Wah, dikunci lagi. Wah. Gimana, Non? Ada yang kurang nggak? Ini mah bukan kurang. Tapi ada yang nggak ada nih. Nggak ada gimana maksudnya? Iya, belanjaannya belum lengkap. Kamu pergi belanja lagi deh, Nu. Mah, Nino masih trauma loh kecelakaan yang tadi. Ya, Nino, kan kejadiannya tadi, bukan sekarang. Ya tapi tetap aja Mino takut. Kamu kan udah dewasa, strong. Bisa lebih hati-hati dari anak SD yang tadi. Ya tapi kan yang nabraknya orang dewasa. Nah nanti kalau Mino nabrak gimana? Ah, Mah, Mino nggak mau ah. Atau enggak ditukar aja, Nan. Nanti Nan Mona yang belanja, Mino yang masak. Loh kalau masak kan nggak mungkin nabrak anak SD. Nino! Mah, gemes ya? Mur! Mur! Makmur! Mur! Lu ngapain duduk? Gue sih makmur lah bang. Lu nggak pantas duduk. Security itu pantasnya berdiri. Tuh abang duduk. Kalau gua kan tinggal di sini. Lu kan di pos satpam. Kecuali kalau posnya dibawa kemari. Berdiri, berdiri, berdiri. Udah. Mur! Eh, Apa lagi sih bang? jangan di situ. Nanti kalau si Makmur lewat, datang gua kalingan sama lu. Rugi gua ngeliat si Makmur. Ya, terus aku kemana? Minggir-minggir gitu. Nah, situ. Mur! Pelan-pelan dong. Makmur! Keluar kau sekarang juga! Ini loh, pasti disuruh sama engkong buat nyariin aku ini. Aduh, gawat ini gawat. Mur! Mur! Loh, ada apa toh nyariin aku? Iya kau keluar dulu lah Mur, ini penting. Masa ngomong jauh-jauhan kayak gini? Mur! Wah, selamat pora, iki selamat pora. Ini ada apa toh sebenarnya? Mur, aku minta darah kau lah sekarang. Ayo, Bang. Darah, ini pasti engkong dendam sama aku. Makanya engkong menyuruh Lolo untuk mengambil darahku. Darah dibantu dengan darah. Mur! Mur! Hehehe. Mau kemana? Ngejar Makmur bang. Ngapain dikejar? Emang dia maling? Di mana ada maling kumisnya dikit? Udah, lu di sini aja. Biar gue yang kejar. Eh? Oh, tapi harus ngejar. Ah, tapi. Udah, dah. Udah, gua aja. Hehehe. Ngapain duduk? Nunggu. Ini bukan pos satpam, kursi. Kiri. Satpam duduk. Kiri. Siap! Aduh, aduh, aduh. Mas. Ngapain sih? Aku lagi dicari-cari sama si Lolo. Lolo satpam. Bukan, security. Sama aja kok. Oh iya. Maksudnya itu bukannya si Lolo. Iya. Iya, nu aku tuh takut si Lolo itu meminta darahku. Karena si Lolo disuruh sama si Engkong. Karena Engkong itu dendam sama aku loh. Serem banget, Mas. Lah ya serem, makanya ini bantu aku, lindungi aku, nu. Mas, minta perlindungan sama Kanjeng Mami aja. Lawang Kanjeng Mami itu kan badannya gede. Jadi kalau Mas Makmur ngumpet di belakangnya Kanjeng Mami itu mesti nggak kelihatan. Lah kalau ngumpet di belakangku ya mesti kelihatan lah. Badannya kan lebih gede. Nu, maksudku bantu aku ngumpet jangan sampai ada yang tahu. Oh iya, ngumpet mana ya? Bawa sini ya. Nggak muat loh. Ngapain lu kayak yang ketakutan begitu? Ya takut lah, Le. Aku kan lagi dicari-cari sama si Lolo. Si Lolo kan disuruh engkong untuk balas dendam sama aku. Balas dendam? Balas dendam apaan, Mo? Gini loh, Le, tadi pagi si engkong itu kan nitipin Enjan supaya nyampe ke sekolah sekalian aku nganterin Mas Aryo. Lah di tengah jalan, si Enjan itu ribet jahil. Makanya tak turunin di tengah jalan. Masa gara-gara begitu si engkong marah? Iya. Masalahnya ketika dia udah turun di tengah jalan, Enjan kecelakaan, ketabrak mobil. Jadi Enjan yang kecelakaan. Waduh, Mas, kata orang-orang yang lihat itu Enjan lukanya parah banget. Hancur loh. Waduh, Nu. Aduh. Paham sih, Bang. Disangkanya si Enjan yang celaka. Padahal keponakannya si Lolo. Gimana nggak Gua minta duitin. darah? Lu sih, Mur, enteng banget nyelakain anak orang lu. Le, aku ndak butuh nasihatmu, aku butuh bantuanmu, aku butuh solusi. Solusi? Ah, udah gini aja. Lu mendingan minta duit sama Mas Aryo. Mas Aryo kan ngikut di situ. Mas Aryo juga harus tanggung jawab. Oh iya ya. Ya udah nanti kalau Mas Aryo pulang dari kantor, aku minta duit sama Mas Aryo. Ah, lu mah pikiran lu pendek. Kalau nunggu Mas Aryo lama, mendingan yang ada di sini. Lu minta sama Non Mona. Urusan si Lolok, gue yang ngatur. Oh iya ya. Oke, nanti aku akan minta sama Non Mona. Ah, gitu. Tenanglah kalau si Lolok mah. Makasih ya, Le, udah bantuin aku. Terus yang bantuin siapa? Bu. Timun.